Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, нагахь санна цхьана стаго я керстаго хьан бежана хӀума лачкъийнехь я муьлхха цхьа хӀума лачкъийнехь, Ӏедал долчу а вахана, эцу Ӏедалций цуьнгара шен хӀума хьаяккхал керстанал дуй аьлла. Цунна жоп, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «نحن لا نستعين بالكفار», أو كما قال, ша тӀетевжаш вац керстанахана аьлла, шена гӀо дан веана волу керстаг Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀалаьллина, дӀаваьккхина. Цундела керстанахана тӀетовжа мегар дац шена цхьа гӀо оьшучу хенахь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и аьлла цу керстегега, шена инзаре чӀогӀа гӀо оьшуш доллушехьа, шаьш тӀаме доьлхучу хенахьа, шаьш чӀогӀа кӀезиг доллушехьа, и керстанах дуккха а боллушехьа. Амма керстанахегара ша гӀо схьаоьцуш вац аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьадисехь. Иштта кхин дуккха баххаш бу и мегаш ца хилара, Ӏеламнаха вуьшта иза магош дац, хьалха дӀабахана болчу Ӏеламнаха магош дац керстанахегара гӀо схьаэца, атталла керстанахана дуьхьала. Иза Ӏеламнаха магош дац хьалха дӀабахана болу. Цундела иза, валлахӀу аӀлам, керстанал хир ду, хьайн хӀума хьаяьккхинехьа, хьайн цхьа кхечу агӀора схьаяккха хьажа веза хьо, Ӏедалчу хуьлий я хьайн лачкъийна йолу хӀума схьаяккха мегар дуй аьлча, мегар дац иза, Ӏедална тӀе а вахана и хӀума схьаяккха хьажара, иза керстанал хир ду, валлахӀу аӀлам.